はい、ピース君の、英検3級合格その7。ピース、平和だ、平和ですね。ピース、ピース、ピース、P-E-A-C-E。反対は、ウォーです。ウォー、スター・ウォーズ。戦争と平和。長い長い長い小説ですが、映画になっても長くなってます。ちょっと古いですが、オードリー・ヘイバーン。オードリー・ヘイバーンの戦争と平和。War and Peace。War and Peace。こういうふうに。紹介したいですね。War and Peace を。Introduce。Intro、Intro。導入部分。最初の部分。Intro、Introduce。D-U-C-E。I-N-T-R-O。はい。Introduce。Introduce。Introduce。で、紹介。名詞形です。Introduction, introduction, introduction. はい。大丈夫ですね。Question, question の反対は answer ですね。Question, Q-U-E-S-T-I-O-N。Q-U ときたら、クワクワクワ、クイクイクイ。こ、こ、こ、くえ、くえ、くえ、こ、こ、こ。こうならないのが、ほんの少しだけありますが、その例外というのは、ユニーク、ユニーク、U-N-I-Q-U-E。あ、蚊がまだ飛んでる。モスキート、モスキート、モスキート。M-O-S-Q-U-E モスキートモスキートモスキートです。それから結構ね、アンティークに興味ある。アンティーク、アンティーク、アンティーク、 A-N-T-I-Q-U-E、 アンティークですね。それからスペリングっていうか言葉ですが、4分の1って何て言います？クォーター。英語ではク、ク、コ、コですね。クとオがくっついて、コ、コ、コ、クイ、コ、クエ、コ、クォーター。 Q-U-A-R-T-E-R、 クォーター。4分の1、4分の1、すなわち15分のことですね。クォーター、クォーター。半分はハーフですよ。H-A-L-F。ハルフと書いて、ハーフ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 。はい、大丈夫ですか？写真を撮るって。はい。take a picture。picture って読める？4級レベル。picture。picture。take a picture。take a picture。それから take a photo。take a photo。photo。Take a photo, take a photo. 複数だったら take pictures, take photos になります。はい、英検3級出る熟語というのもあります。何か、don't be late.Be late for. Be late for. はい。なんとかに遅れる。Don't be late.
Don't be late. Don't be late. こうですね。Don't be late. Be late for. Be late for. なんとかが大好き。まあ、like とほぼ同じ。Be fond of. Be fond of. Be fond of.ing とか名詞 I'm fond of cats I'm fond of cats I like cats very much I like cats very much I love cats I love cats、だから、はい、be fond of be fond of 名詞 be fond of ing 私は水泳が上手だ。 I'm good at swimming. Be good at ing. Be good at ing. I'm good at swimming. S-W-I-M. M 重ねて ing. Swimming. Swimming. 初めっていうのは beginning. つまる感じ。B-E-G-I-N-N-I-N-G Beginning Beginning 初心者 Beginner よ B-E-G-I-N-N-E-R Beginner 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 Beginning Beginning Beginning、あ、こうなってるんか。そうです。はい。だから、ちゃんと、be fond of ing be good at ing それからなんとかできるっていうのは be able to 原型 be able to 原型、なんとかすることができる。まあ can can の言い換えというふうにざっくばらんに言うと言うていますが be able to 原型 be able to 原型なんとかすることができる、それあと、はい、まあまあここまでで繰り返してくださいね。はい、ケンさん今日の、はい、聞きな、聞き流そう、これでもいいですね、これを、画面を見ないで聞いていって全部わかるかな、語学にはスピードが大事ですね。スピードが、何もせずにぼーっとしていたらダメです。眠くなりそうだったら、一緒について言っていく、口パク口パク、はい。